Ndayishimiye tumwita kirogorogo. Ni kirogorogo kuko ntagira ijambo. Niyavuze navuga nk'abandi ba perezida mvuga indya. Ndayishimiye mu 1993 yavuye kuri universite araduga agenda kwica abanyeshuri bo mu Kibimba ngo nuko ari abatutsi. Hanyuma yinjira mu Kirobere hamwe n'abandi aca agenda ibuta aja kwica abanyeshuri b'ibuta bababwiye ngo nibivangure ngo abahutu uruhande rumwe ngo abatutsi uruhande rumwe baca barabica baranka kwivangura abo banyeshuri baca barabica bati sinashizwe aca agenda ibugendana jewe hariyo mama yacitse ku icumu mu 1993 n'abakuru banje batatu bacitse ku icumu n'abakazana babo baciye bica muri iyo kambi abantu 654 abo babishe bari bacitse ku icumu mu 1993. Hanyuma aho rero bari mu Kirobere bagenda Iteza barica abantu bagenda Ibutezi barica abantu baca baje Nyamutenderi barica abasoda bavuye gukina bari mu modoka. Aho ibyo bitiwe mu 1994 agiheza kwica i Burundi yaciye agenda gufasha intera hamwe kwica abatutsi b'i Rwanda gukora ihonyabwoko. Urumva Ndayishimiye ubu muri iyi minsi niwe yishe Petero Nkurunziza kandi ariwe bari kumwe niwe ubu yishe Beriano Ndikuriyo niwe ariko aratoteza Bunyoni nyimba atapfuye nyimba atamwishe. Uwo ni uri kurambarira ngo jewe ngo mufise ngo perezida ngo umuntu w'umugabo n'umuntu atanica amaze avuga indya gusa nta bindi bintu azi kuvuga mu kanwa kiwe nta bindi bintu azi gukora. Agenda be n'umugore wiwe bajeje kwiba amafaranga y'igihugu yose bagenda kuyabitsa mu gihugu ca Guinea Bissau ngo baraguze n'akabira ngo muri Guinea Bissau bazohungirako. Nuwo Ndayishimiye nta kindi atari ukuja kwikorera imifuko y'ibiraya. Wari wabwaba n'umuperezida yikorera imifuko y'ibiraya canke y'ibijumba. Uwo Ndayishimiye yaranyaza amatongo y'abanyagihugu ibugendana abantu 300 bari bagize ishirahamwe yabatwaye aho barima ahashira umuhungu wiwe ngo agire ngo ihinguriro ry'ibijumba. Uwo Ndayishimiye yagiye ahantu ku muganwa w'iwacu itongo ryiwe arirengerako amahegitari n'amahegitari arikorera. Uwo Ndayishimiye twamubonye ku mafoto we n'umugore wiwe bari kugura inyama. Barabonye umuperezida aja kugura inyama muri busheri afise abakozi. Uwo Ndayishimiye twamubonye afise isahani y'ibijumbu be n'umugore wiwe bariko banyugwagwa. Uwo ni uri kurambayira. Rero uyu muntu azana ibi bintu bya Ndayishimiye muce mumukura muri iyi groupe kuko si umuntu ashigikiye abicanye ashigikiye ingozi z'ikibi kuko nawe ari ingozi y'ikibi. Ejo bundi ari namu yamaze gushika ku butegetsi agenda guturira abaprisoniye bapfungiwe Igitega agenda abarira abakozi bagenda gushirayo umucano aca babwira ngo muce mwugara n'igufuri kugira ntayagire n'umwe asohoka. Aho ni muri prison y'Igitega. Ndayishimiye yafashe abantu bose batunze bagira bati twarakoze turadandaza turatunga. Aca afata amahinguriro yabo aca ayabaka akayaha abandi acanga akayatwara wenyene.
uwo ndashimiye peteroli yahoriza mu Burundi yari ifiswe n'abantu bakorana n'Uburundi n'igihugu cy'u Burundi kandi bakama bafise essence imisi yose. Iyo yayishize mu minwe y'umugore wiwe, none essence imaze igira imara imyaka 2 abarundi batakicobora kuronka ingene biyunguruza. Ihinguriro rya Sosumo yagiye kurishira mu minwe yabo kugira ngo abyigarurire. Ubu abarundi ntibakigira isukari, aho brasserie ni gutyo. Ibintu by'amapasiporo abishyira mu minwe y'abantu wenyene biwe kugira babyungukemwo, abandi bakabura nayo mapasiporo. Wewe uwo ni uri kurahaya. Ndayishimiye ndakintu amaze, yaje konona igihugu gisigaye ari inimero ya mbere uvuye inyuma ku isi yose. Uheze mbarire ngo uwo ni uhaya, nta wundi. Wewe birumvikana ko uri cyo kimwe nawe, nawe uhaya umwicanyi atari umwicanyi, uri umwicanyi nka Ndayishimiye nyene. Nzi isware uraheze ukanuma ukabaza abayizi. Ntudaye Perezida Kagame ntiyinjiye muri abariko baragwanira ubutaka bwabo n'abanyekongo, ni babahajya bajanywe kuri Kongo na kolonisation y'Ababirigi. Imbibe ni wabutazi imbibe, genda ubaze Perezida Kagame mumushirako ibyo muri Kongo, kuko peut-être umunyekongo utwara Kongo ari umwicanyi, arungika abantu ngo nimubice, ngo mutware n'ibintu byabo, ngo n'amazu yabo mushake muturire, kubera ko ngo bice ngo abatutsi. Abo banyekongo bariko bagwanira ubutaka bwabo, banka yuko baguma bicwa. Mu gihe rero bariko baricwa, babwirizwa kwimenya, ko batimenye nta numwe azobamenya. Rero ibyo mubishyira kuri Perezida Kagame kuko mutazi histoire coloniale. Iriva kubaza histoire ngene yagenze. Perezida Kagame atwara igihugu cy'u Rwanda, abari muri Nord Kivu kera mbere ya kolonisation bari Abanyarwanda, kuko bujya butaka bwari ubw'u Rwanda. Kolonisation ije yaciye ibomeka kuri Kongo, ni nguku kwa Side Kivu umunsi hoboneka ingene dushobora kwitwara tukitwarira Ababirigi, bodusubiza Side Kivu, kuko Side Kivu ni y'Abarundi yari mu Burundi. Rero iyo mutazi histoire coloniale mupfuma munuma. Mwaba mutaravya video yatanzwe na Perezida wa Kongo, aho umuperezida wa parlema yubahuka kuja ku televiziyo ngo nimugende ngo murye ngo mwice ngo abatutsi. Bobo yavuga ngo mwice Abanyarwanda, mugabo yashatse kuvuga abatutsi. Ngo mwice ngo bajya ngo bavuga ikirimi cy'Ikinyarwanda, ngo mbere ngo turire n'amazu yabo, ngo hanyuma mushatse mubarye, ngo n'ibintu byabo mu bitware. Ibyo ni ibintu byaciye ku isi yose, barabibonye. Umaze kuba umukuru w'igihugu ugomora abanyagihugu kwica abandi, umuntu yomugira gute? Ugira ukwitabara. Iyo M23 ititabara, uyu munsi turiko twarabonye amavideo menshi bariko bararya abantu, bica abantu bakabarya, ngo none bavuga ikirimi cy'Ikinyarwanda. Uyu munsi nabonye iyindi video aho ubu naho batanguye kwica bavuga Igiswahili, ngo none ngo nabo nyene se Abanyekongo ngo n'Abanyarwanda. Wewe izo ntwaro z'abantu babamenja babicanyi za Varize Ndayishimiye na Gisekedi zibwirizwa kuvaho. Abantu bose babwirizwa kuva hasi.
bagakura intwaro z'abicanyi bagendera ku macakubiri atakindi bazi, bazoheza kwica abatutsi na mwebwe bazobica kuko umukunzi w'inda nawakunda. Ndayishimiye tumwita kirogorogo, ni kirogorogo kuko ntagira ijambo, niyavuze navuga nk'abandi ba perezida mvuga indya. Ndayishimiye mu 1993 yavuye kuri universite araduga agenda kwica abanyeshuri bo mu Kibimba ngo nuko ari abatutsi, hanyuma yinjira mu Kirobere hamwe n'abandi, aca agenda i Buta aja kwica abanyeshuri b'i Buta, bababwiye ngo nibivangure ngo abahutu uruhande rumwe ngo abatutsi uruhande rumwe, baca barabica, baranga kwivangura abo banyeshuri baca barabica, bati sinashizwe. Aca agenda ibugendana jewe hariyo mama yacitse ku icumu mu 1993 na bakuru banje batatu bacitse ku icumu n'abakazana babo, baciye bica muri iyo kambi abantu 654. Abo babishe bari bacitse ku icumu mu 1993. Hanyuma aho rero bari mu Kirobere bagenda Iteza barica abantu, bagenda i Butezi barica abantu, baca baje Nyamutenderi barica abasoda bavuye gukina bari mu modoka. Aho ibyo bitiwe mu 1994 agiheza kwica i Burundi, yaciye agenda gufasha interahamwe kwica abatutsi b'i Rwanda, gukora ihonyabwoko. Urumva Ndayishimiye ubu muri iyi minsi niwe yishe Petero Nkurunziza kandi ariwe bari kumwe, niwe ubu yishe Beriano Ndikuriyo, niwe ariko aratoteza Bunyoni nyimba atapfuye nyimba atamwishe. Uwo niwe uri kurambarira ngo jewe ngo mufise ngo perezida ngo umuntu w'umugabo, n'umuntu atanica amaze avuga indya gusa, nta bindi bintu azi kuvuga mu kanwa kiwe, nta bindi bintu azi gukora. Agenda abe n'umugore wiwe bajeje kwiba amafaranga y'igihugu yose, bagenda kuyabitsa mu gihugu ca Guinea Bissau, ngo baraguze n'akabira ngo muri Guinea Bissau bazohungirako. N'uwo Ndayishimiye nta kindi azi atari kuja kwikorera imifuko y'ibiraya. Wari wabwaba n'umuperezida yikorera imifuko y'ibiraya canke y'ibijumba. Uwo Ndayishimiye yaranyaze amatongo y'abanyagihugu, ibugendana abantu 300 bari bagize ishirahamwe, yabatwaye aho barima ahashira umuhungu wiwe ngo agire ngo ihinguriro ry'ibijumba. Uwo Ndayishimiye yagiye ahantu ku muganwa w'iwacu itongo ryiwe arirengerako amahegitari n'amahegitari arikorera. Uwo Ndayishimiye twamubonye ku mafoto we n'umugore wiwe bari kugura inyama, barabonye umuperezida aja kugura inyama muri busheri afise abakozi. Uwo Ndayishimiye twamubonye afise isahani y'ibijumbu be n'umugore wiwe bariko banywa urwagwa. Uwo niwe uri kurampayira. Rero uyu muntu azana ibi bintu bya Ndayishimiye muce mumukura muri iyi groupe kuko si umuntu, ashigikiye abicanyi, ashigikiye inkozi z'ikibi kuko nawe ari inkozi y'ikibi. Ejo bundi arinamuye amaze gushika ku butegetsi, agenda guturira abapirizoniye bapfungiwe i Gitega, agenda abarira abakozi bagenda gushirayo umucano, aca babwira ngo muce mwugara n'igufuri kugira ntayagire n'umwe asohoka. Aho ni muri prison y'i Gitega. Ndayishimiye yafashe abantu bose batunze bagira bati twarakoze
turadandaza turatunga, aca afata amahinguriro yabo aca ayabaka akayaha abandi cyangwa akayatwara wenyine. Uwo ndashimiye peteroli yahora mu Burundi yari ifiswe n'abantu bakorana n'Uburundi n'igihugu cy'u Burundi kandi bakama bafise essence misi yose. Iyo yayishize mu minwe y'umugore wiwe, none essence imaze imara imyaka 2 abarundi batakicobora kuronka ingene biyunguruza. Ihinguriro rya Sosumo yagiye kurishira mu minwe yabo kugira ngo abyigarurire. Ubu abarundi ntibakigira isukari, aho brasserie ni gutyo. Ibintu by'amapasiporo abishyira mu minwe y'abantu wenyene biwe kugira babyungukemwo, abantu bakabura nayo mapasiporo. Wewe uwo ni uri kurahaya. Ndayishimiye nta kintu amaze, yaje konona igihugu gisigaye ari inimero ya mbere uvuye inyuma ku isi yose. Uheze umbarire ngo uwo ni uhaya, nta wundi. Wewe birumvikana ko uri icyo kimwe nawe, ntawe uhaya umwicanyi atari umwicanyi. Uri umwicanyi nka Ndayishimiye nyene. Nzi isware uraheze ukanuma ukabaza abayizi. Ntuzaye Perezida Kagame ntiyinjiye muri abariko baragwanira ubutaka bwabo n'abanyekongo, ni babahajya bajanywe kuri Kongo na kolonisation y'Ababirigi. Imbibe ni wabutazi imbibe, genda ubaze Perezida Kagame mumushirako ibyo muri Kongo, kuko petetre umunyekongo utwara Kongo ari umwicanyi, arungika abantu ngo nimubice, ngo mutware n'ibintu byabo, ngo n'amazu yabo mushake muturire, kubera ko ngo bice ngo abatutsi. Abo banyekongo bariko bagwanira ubutaka bwabo, banka yuko baguma bicwa. Mu gihe rero bariko baricwa, babwirizwa kwimenya, ko batimenye nta n'umwe azobamenya. Rero ibyo mubishyira kuri Perezida Kagame kuko mutazi histoire coloniale. Iriva kubaza histoire ngene yagenze. Perezida Kagame atwara igihugu cy'u Rwanda, abari muri Nord Kivu kera mbere ya kolonisation bari Abanyarwanda, kuko bujya butaka bwari ubw'u Rwanda. Kolonisation ije yaciye ibomeka kuri Kongo, ni nguku kwa Sud Kivu umunsi hoboneka ingene dushobora kwitwara tukitwarira Ababirigi, bodusubiza Sud Kivu, kuko Sud Kivu ni y'Abarundi yari mu Burundi. Rero iyo mutazi histoire coloniale mupfuma munuma. Nzi histoire uraheze ukanuma ukabaza abayizi. Ntuzaye Perezida Kagame ntiyinjiye muri abariko baragwanira ubutaka bwabo n'abanyekongo, ni babahajya bajanywe kuri Kongo na kolonisation y'Ababirigi. Imbibe ni wabutazi imbibe, genda ubaze Perezida Kagame mumushirako ibyo muri Kongo, kuko petetre umunyekongo utwara Kongo ari umwicanyi, arungika abantu ngo nimubice, ngo mutware n'ibintu byabo, ngo n'amazu yabo mushake muturire, kubera ko ngo bice ngo abatutsi. Abo banyekongo bariko bagwanira ubutaka bwabo, banka yuko baguma bicwa. Mu gihe rero bariko baricwa, babwirizwa kwimenya, ko batimenye nta n'umwe azobamenya. Rero ibyo mubishyira kuri Perezida Kagame kuko mutazi histoire coloniale. Iriva kubaza histoire ngene yagenze. Perezida Kagame atwara igihugu cy'u Rwanda,
abari muri Noro Kivu kera mbere ya colonization bari abanyarwanda kuko burya butaka bwari ubw'u Rwanda. Colonization ije yaciye ibomeka kuri Kongo, ni nguku kwa Sud Kivu. Sud Kivu umunsi hoboneka ingene dushobora kwitwara tukitwarira ababirigi bodusubiza Sud Kivu, kuko Sud Kivu ni y'abarundi yari mu Burundi. Rero iyo mutazi histoire coloniale mupfuma munuma. Mwaba mutaravye ama video yatanzwe na perezida wa Kongo, aho umuperezida wa parlema yubahuka kuja ku televiziyo ngo nimugende ngo murye ngo mwice ngo abatutsi. Bobo yavuga ngo mwice abanyarwanda, mugabo yashatse kuvuga abatutsi. Ngo mwice ngo bajya ngo bavuga ikirimi cy'Ikinyarwanda, ngo mbere ngo turire n'amazu yabo, ngo hanyuma mushatse mubarye, ngo n'ibintu byabo mu bitware. Ibyo ni ibintu byaciye ku isi yose, barabibonye. Umaze kuba umukuru w'igihugu ugomora abanyagihugu kwica abandi, umuntu yomugira gute? Ugira ukwitabara. Iyo M23 ititabara, uyu munsi turiko twarabonye amavideo menshi bariko bararya abantu, bica abantu bakabarya, ngo none bavuga ikirimi cy'Ikinyarwanda. Uyu munsi nabonye iyindi video aho ubu naho batanguye kwica abavuga igiswahili, ngo none ngo nabo nyene se abanyekongo ngo n'abanyarwanda. Wewe izo ntwaro z'abantu babamenja babicanyi za Varize Ndayishimiye na Gisekedi zibwirizwa kuvaho. Abantu bose babwirizwa kuva hasi bagakura intwaro z'abicanyi, bagendera ku macakubiri atakindi bazi. Bazoheza kwica abatutsi, namwebwe bazobica, kuko umukunzi w'inda nawakunda.